tere taas, mina olen Peeter Oja. Jätkuvalt mina olen Martti Uur. Ja algab Ärapanija teine osa. Algab Ärapanija. Teine osa. Ja algab Ärapanija. Ma ütlesin, et algab Ärapanija teine osa. Teine osa algab. Õige. Algab Ärapanija. Jah. Teine osa. Võiksid lõpetada ehk. Kui sa vahel ei segaks, siis ma oleksin praegu lõpetanud. Algab Ärapanija teine osa. Kas oli raske öelda siis või? Et algab Ärapanija teine osa. TV3 saates Tuubel käis külas jooga ja seksuaalsusõpetaja Karolin Sarski, kes väidab, et suudab endal nipsust orgasmi esile kutsuda. Vaatame. Näita. Kas see on päris? Ma usun, et väga paljad televaatajad praegusel hetkel arvavad, et sa näitasid. Ja täpselt. Ma hakkasin ise ka sellest kahtlema, kui ma nii paljud inimesed kahtlevad sellest, kas see, mida on praegu just kogesin, on päris. Issand, mul hakkab natuke hirm. Mõtle, Mart, kas sa kujutab ilte, et kaugsõidu bussi juht saab nipsust orgasmi. Ta sõidab roolis. Peeter, sellepärast... Lendur, kirurg, südama pärast. Sellepärast... Ja neid inimesi võib olla palju. Sellepärast on väga tähtis, et kui näiteks tuleb vendada, et kui on bussijuhil või kirurgi või lenduril on selline omadus, siis tuleb vältida lennuoperatsiooni ajal nipsu tegemist. Vaksas sa! Peeter on ka! Mul sähva, mul ära pullid ja tausel mul. Peeter! Ära ema, ma palun, Mart, meil on pitke õhtu ees. Peeter! Peeter! Palun, ma palun siin. Peet, ainult üks kord. Ei, ma palun. Peeter, nipsust, üks, ainult üks. No palun, ära teeda. No üks kord. Vaatajad ootavad ka. Ütleme kodudes, Peeter, palun üks kord ikka, noh. Näe. Ahsarais! Ta on nagu särakad saaks, nagu särakad. Ma olen täiesti veendunud, et paljud ei usu praegu juba söögilaua ääres vaadates seda saadet, et ma saan nipsust aru. Sarri, tuli ära jälle. Oi, lähme teemadega edasi. Oi, juua, enam ei juua. Kui nüüd kasutada Tarandi enda näidet pekitükist, siis võiks adekvaatselt olukorda kirjeldada sellisena. Riibergi osa on leppinud Tarandiga kokku, et nad kohustavad talle viima 2 kilo pekki, Ungari pekki, nagu Tarandile meeldis öelda. Aga neil ei ole seda summat ja seda pekki. Nad pöörduvad SAPTK poole ja küsivad, kas SAPTK võiks paluda inimestele annetada need pekki tükid, et siis Indrek Tarandile 2 kilo pekki ära viia. Ja SAPTK ütleb, jah, me oleme nõus selles osas abistama. Kutsume üles inimese sellised annetuse tegema, inimesed teevadki sellise annetuse ja siis SAPTK viib selle peki Indrek Tarandi ukse ette ära. Tarand tuleb koju, leiab sealt selle peki koos kaaskirjaga, et see on SAPTK poolt Riibergi osa nimel ära toodud, aga siis annab teada, et tema ei nõustu Riibergi osa kohustuse täitmisega sellisel moel ja nõuab, et Riibergi osa tooksid isiklikult mõlemad 1 kilo peki talle. Ja lisab samas, et SAPTK-le annab tema selle pekki koguse, mis siis on varem juba toodud, tagasi. Nüüd Riibergi osa toovad mõlemad kilo pekki Tarandile ja eeldavad, et sellega ongi asi lahendatud ja nende jaoks just ongi, aga Tarand taganeb oma lubadusest SAPTK-le 2 kilo pekki tagasi anda. Vaat sellise loo oleks pidanud Indrek Tarand rääkima Mõrno saates, kui ta oleks tahtnud olukorda adekvaatselt kirjeldada. Lisades sinna juurde siis selle, et pärast ütleb ta, et käsitleb seda 2 kilogrammi pekki, mille SAPTK-del algselt tõi jumala kingitusena, ega tegelikult kavatsegi seda tagastada, olgugi, et varem lubasta selle selgelt tagastada ja Riibergi osa teistkordselt tõi talle 2 kilo pekki toetudes üksnes sellele algselle Tarandi lubadusele, et SAPTK-le annab ta esimesena toodud 2 kilo pekki tagasi. Vot nii. No mida sellise keerulise loo kokku võtaks öelda? Täitsa pekis! Nii ja nüüd väikene muusikaline vahepala, pange magneetofonid lindistamisvalmis. Head muusikat ei tehta ainult Eurovisiooniks, vaid ka igapäevaseks kasutamiseks. Ma rebiin sust ringe, sa rebiid must ringe, sa pole. Mu ingel ma pole, sul ingel ma tahan sust ringe. Mu laual on kringel, mu kalliks krokodinde.
Vaat nii. Välispoliitika on väga keeruline valdkond ja tähtis on, et siin ei oleks kohta amatööridel, vaid asju ajaksid spetsialistid, kes tunnevad maid ja tagamaid. Üks äärne spetsialist on EKRE ridades sirdkunud Ida-Viruma ringkonna esimees Ringo Riives. Vaatame, kuidas härra Riives maailma geopoliitilisi jooni paigutab. Jeruusalemma on tegelikult üks väga tähtis riik, kes maailmas korraldab asju. Sõdas ja kõik asju, suured rahad Ameerikaga. No ma olen ka alati mõnud, et kes neid sõdasi ja asjasi korraldab, et kus saadakse tomatis ja kurkisi, mis pannakse borsisuppi sisse. Ja. Et sina, Peeter, oled välispoliitika alal no, parem ekspert, kui Astrid Kannel kunagi saab olema. No. Et räägi mulle, kes neid sõdasi meil korraldab ja kuda me saame sedasi. Tegelikult ongi niimoodi, et praegult, kes korraldavad sõdasi ja asjusi, on kolm riiki. See on Jeruusalem, vaieldamatult. Honolulu. Aha. Honolulu. Selge. Tugev potentsiaal. Hetkel kui veel sõdasi ja asju ei korralda. Peale, triatloni, aga kahasi. Ja kolmas üllatus, Mart. No. Sa ei usugi. Tõusev täht. No. Räpina. Ah. Räpina riigina on vaieldamatult tõusev täht. Kas ta on 21. sajandi tiiger? Ta kirjutatakse kahe erriga. On väga tähtis, et pensionile ja läinud vanamehed jääks üksi koju konutama. Eriti praegu, tänapäeval, kus pensionisamba probleem on keeruline, vaid ikka osaleksid asjalikult ühiskondlikus elus, osaleksid mõttetalgutel, pakuksid välja uusi ideid ja nõnda edasi ja väga suurepärast eeskuju, pakub sellel alal president Arnold Rüütel, kes tuli välja geniaalse mõttega, et Eestist võiks saada sügav külmutatud inimeste ladu. Ma arvan isegi, et kui tekib küsimus, et kas tuleb kuidagi läheneda naistele ja meestele eraldi, siis jah, tuleb küll eraldi läheneda. Meestel lähevad munad riiulile ja naistel lähevad tissid süldikaussi. Kui haridusministeerium selleks loa annab, alustavad sügisest tööd Tartu Demokraatlik Võlukool ning Võluvõru Demokraatlik Unistuste Kool, kus lapsed saavad ise valida nii selle, millised aineid õpivad, kui ka selle, kes neid õpetab. Ja nüüd me siin Mardiga olemegi kandideerimaks õpetajateks Võlukooli ja et tõestada oma oskusi, ma arvan, lastele see meeldib, vaadake lapsed. Siin on õpetaja käes, ma nimetan nii, õpetaja käes vesi. Õpetaja oja käes. Õpetaja oja käes, jah. Ja küll, kui õpetaja oja võtab kätte selle võlupulga ja teeb nii, siis mis te arvate, lapsed, mis on selle veeglaasi sees? Ei ole enam vesi, see on konjak. Jaa, teil on õigus. Nutikamad teavad kodust, et ei saa on ikka joonud konjakit, aga mitte nii heledad. Aga see ongi huvitav, see on hele konjak. Pange nüüd täitsa konjak. Pange nüüd olega lapsed tähele õpetaja juur, kohe võlub õpetaja ojale kärsa asemel nina. Tsah! Ilus kongus nina, sealt välja kasvavad karvad, nendesse karvadesse saab punuda patsi ja panna patsidesse roosad lehvid, ma toonitan. Ja nüüd ma teen tsah! Ja nüüd ma võlun siin õpetaja ojal aluspüksid jalast ära. Näete lapsed kõik! Mul ei ole aluspüksid. Aga see pole veel kõik! See ei ole kõik! Pange nüüd olega tähele lapsed, õpetaja juurde õpetaja ojaga veel ühe trikki. Tsah! Ah! Õpetaja oja. Ah! Te veel. Tsah! Ah! Tsah! Ah! See ei tööta, mille kuna praegu see trikki ei tulnud töötas välja. Küll kaks korda tuli. Ma tahtsin tegelikult teha õpetaja ojale orgasmi nipsust, aga praegu selle kepiga ma seda kätte ei saanud. Näe, vaatamalt. Näitas sul lahed pilti. Oh, kes see on? Vaat, ma ei tea. Lahe on ju. On jah, väga lahe. Kes on? Intervju toimus esmaspäeva hommikul, 11:30 või 10 hakati mind meikima. See on Martin või? On või? Martin või? Martin Helme või? Ära jama. 11:30 või 10 hakati mind meikima. Minu arust mehed ei peaks meikima ennast. Ei no, võib natuke võib, aga no kuule siin on ju, see on ju karm. 11:30 või 10 hakati mind meikima. Vaata, kui ta hakkab 11:30 või mis ta ütles, hakkab meikima, mille ta valmis saab siis? Teatris sellist, et pool päevad, et sellist... Ma arvan, et teeb teatri pärast seda või? Ei, see on rohkem selline kapiridade. Ei tea. 11:30 või 10 hakati mind meikima. Huvita, mis isa arvab? Mart, ma mõtlen. Ma ei tea.
see on keeruline tegelikult. No, ikkagi poeg, jah? Ja. No, mis sa teed? No? Pool üksteist või kümme hakati mind meikima. Lõppev aasta kinnitas Eesti kui tuntud rahapesuriigi maine. Nagu me teame, raha tuleb pesta kolm korda päevas, iga kord enne sööki. Veneraal läbi viib oma veed, Taani pankade alt, Rootsi pankade alt, Eesti pankade alt. Veneraal läbi viib oma veed, rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see. Alatud raha Venema täis. Kuidas see pese, mis masin küll käib? Vene raha voolab veel. Hästi vaikselt ja targu, ikka tasa ja targu, see pole vargus, oh ei ma tean. Vene raha läbi viib oma Taani pankade alt, Rootsi pankade alt, Eesti pankade alt. Eesti pankade alt. Vene raha läbi viib oma veed. Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see. Eesti pankade alt, Eesti pankade alt. Eesti pankade alt. Vene raha läbi viib oma veed. Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see. Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see. Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu. On see. Ta on tugeva Eesti naise võrdkuju, kes on käinud läbi paksust ja vedelast. Temas kehastub mitmeid Eesti naisele iseloomulike jooni. Töökus, loomingulisus, jonnakus, kangus. Ta on eeskuju, sest on jäänud ise endaks ka ülekohtuse hukkamõistu halastamatus valgusvihus. Kallid televaatajad, mul on suur au stuudios tervitada endist IT ja väliskaubandusministrit proua Kert Kingot. Tere õhtust, proua Kingo! Kus te tulete üldse selle peale, et alustada intervjuud sellise rünnakuga? Ja, ma ei ole kohustatud teile üldse midagi rääkima. Öelge mulle, kas on olla raske nii palavalt armastatud inimene? Jah, kuulsusel on oma varjuküljed. Näiteks? Näiteks inimesed tunnevad mind tänaval ära ja hakkavad sosistama. Aa, sellepärast kasvatate ka habe? Jah. Mhm. Ja nüüd siis tuntakse vähem ära. Vähem, aga sosistatakse ikkagi. Milliste ootustega te lähete vastu uuele aastale? Ma kavatsen rohkem karva kasvada. Tähendab kohe üleni karva või? Jah, üleni. Aha, aha. No, siis te olete nagu karva pall. Või nagu karupoeg. Jah, armas mõlemad, jah. Jah, ma nüüd ei saa aru, kas te tahate välja näha nagu karupoegi. Miks? Ma ei tea.
tundub nunnu. Te tahaksite olla nunnu? Kõige nunnu. Hästi, proua Kingo, kas te kavatsete ka uuel aastal jätkata poliitikas? Kindlasti. Mis valdkond nüüd oleks konti mööda? Välisministri töö tundub huvita, saab reisida ja suhelda. Mis keelt te nii vabalt räägite? Eesti keelt. Ja ma pean silmas võõrkeeltest. Armeenia. Armeenia keelt. Kuidas on armeenia keeles? Ma olen endine IT ja väliskaubandusminister. Kas ma võiksin teile näidata, kuidas arvutisse tõmmata Fortnite? Jaks kõrts kõrgan, sest viredi tšint poiss, trekim sem nende vaadest ahlik kajahenik, sõgeraki kõksemane, sen kirvas tšagadrot, kirvas tšagadrot, tšorev Fortnite niet, kiastav, gütsiradili, finnginjan šandara, kartõr. Milline on Kert Kingo uusaasta soov Eesti rahvale? Ma ütleksin siin Lennart Meri sõnadega. Kohtub valge mees neegriga, kellel on konn peas. Valge mees küsib, kust said? Kadaka turult ossin, vastab konn. Kui te ütlete, et mis asi on armas minule, siis see on Eesti ja Eesti riik. Eesti inimesed. Tõesti on armsad. Peaminister Jüri Ratas teatas ETV Plusil antud intervjuus, et tema vabariigi aastapäeval presidendi vastuvõtule ei osale. See peale võttis oma Facebooki kontol sõna rahandusminister Martin Helme, kes samuti teatas, et ta vastuvõtule ei osale, aga temal on selleks mõju põhjus. Nimelt talle ei meeldi seltskond, kelle seas on. Õigel pool fronti olevad liberaalsed baaskonsensust omavad resistantsi pidavad ajakirjanikud. Jah. Tildodega end ehtivad loomeinimesed. Jah. Maksumaksjale miljoneid maksma läinud oksendava siili turunduseksperdid. Jah. Hereetilised vikerkaarevärvilised kirikuõpetajad. Jah. Täiesti mittepoliitilised Reformierakonna poolt ametisse pandud tippametnikud. Jah. Ülijärkvel vasakradikaalsed teatriinimesed. Eesti inimesed on armsad. Selline oli siis meeleolukas aasta 2019. Kui tore aasta saab olema 2020, näeme juba aasta pärast. Aga kõigepealt näeme vabariigi presidenti Kersti Kaljulaidu, kes tuleb. Ja peab meil ühe kõne, mis kõnega on. Ja mis tähendab muidugi seda, et sina, Jüri Ratas, pane nüüd televiisor kinni ja pea ise endale üks kõne. Ja teeme nii tõesti, et saluuti elase, selle asemel anname iga üks koertele ühe kondi. Head vana aasta lõppu! Head vana aasta lõppu! Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see. Rahapesu on see, rahapesu on see, rahapesu on see.